Kalung-kalung itu. Loh, sudah. Hah? Sudah. Sudah. Sudah gimana? Sudah. Mirin, Apa? Sini kamu. Jangan belakang. Ini ngapa ini? Mulanya apa ini? Eh, gua pesen berlian, pesen emas, lu yang pegang ya? Eh, dulu. Lu joget-joget sama tuh orang. Dengerin dulu bang ngomong. Kalau ngomong biar bener keranjang ayam. Boleh lihat ya? Ah, boleh, asal jangan lama-lama. Ini, aduh, ini berapa ini harganya nih? Itu, 3,5 juta kacamatanya doang. Kacamata? Iya. 3,5 juta. Loh, ini bikinan mana ini? Tahu nggak bikinan mana? Laki gue suruh beliin beginian pada kemer. Coba beli ya. Aduh, kanak. Aduh, pas kayak kuda lompeng penuh. Nggak pantes sama penuh pakai kacamata kayak begitu. Belum tentu. Nggak keren. Lawang bajunya aja kayak gitu. Ini kan bajunya ini untuk ini apa namanya itu bantalan kursi. Ini aja nih Bu Baria nih. Nggak, bercanda. Ya kan jadi orang kaya ya. Oh, enak. Saya mau titip ini. Hah? Saya mau titip ini. Mau titip ini? Iya. Sama saya? Iya, sama awake beno, Dek. Bu Baria percaya titip ini sama saya? Ya, nanti di sini kan ada hansip, hansip yang giginya gede. Giginya agak keluar, panjang, Bos. Panjang Iya. dan lama. Iya. Ini mau dititip sama Iya, saya? iya, ya. Jangan kerja hilang. Nanti kalau siapa namanya Ibu Yayan sudah datang, kasihin. Kalau hilang? Hah? Kalau hilang? Oh, sampai entak mut brotoli kalau hilang. Sama ini. Bahaya juga. Ini. Ini apa nih? Ini. Taplak meja ya? Taplak meja sembarangan. Ini ada madeinnya. Hah? Madein. Madein apa tuh? Madein apa tuh? Pokoknya ada tulisannya madein. Saya Madein. juga nggak tahu. Begitu. Terus? Aku cinta padamu sayang, selamat ketinggalan kasih. Oh, jadi kalau pakai selendang ini terus nyanyi, Nyanyi. Terus goyang. Lagu bahasa Indonesia. Oh. Namanya judulnya Selamat Ketinggalan Kasih. Selamat ketinggalan. Terus kalau kita nggak pakai ini nggak goyang, nggak bagus. Oh, nggak bagus. Tapi kalau saya selalu goyang. Oh. Jadi ini selendang kita pakai. Iya. Terus kita goyang. Nah, seksi. Kita muter. Oh. Nah, iya, 3 kali muter 7 keliling penuh. Jadi, kalau 3 kali muter 7 keliling? Iya, ini selendang zaman dulu Aladin. Oh. Kalau dikebutin gini, laki penuh lengup. Bisa buat senjata dong nih kalau begini Iya, buat pokoknya laki gue nih. Mahal. Ya, Mahal. jangan lupa ya. Iya. Jangan diapa-apain loh. Enggak. Awas. Ini titip mas saya ya. Iya. Iya. Ke Narhes dulu ya. Iya. Dah. Iya. Aku tak mau. Pulangkan saja ke rumah orang tuaku. Baru saja kau berada, sudah mau kawin lagi, sudah mau kawin lagi. Wahai istriku, mengapa kau suka gitu? Aku berjanji setia tetap padamu, tidak mau, koma harus mau. Bagaimana caranya? Aku bisa kawin lagi. Aku tak mau. Masa? Apa ini daerah Madura? Kan kita lagi menari, lagi menyanyi. Kayak di daerah Madura karena ngadu sampi digini-giniin. Nah, lu nyanyinya begitu. Bukan, andai kata. Astaga. Kenapa? Itu gorengan gue mau banget. Mau ke mana? Hebat lo. Jangannya hebat. Kan main. Hebat kayak biang rame. Hebat ya lu. Ini ngapain nih? Ini ngapain begini? Itu tadi. Apa? Si Lela tadi. Hah? Jangan ketawa. Itu kan musuh bebuyutan kita, nggak perlu ajak joget. Itu bukan musuh bebuyutan. Lu kalau ngomong, lu tau dari mana? Tau dari mana? Diem-diem. Wah, dia hebat sekali nyonya. Bukan kayak nyonya punya sisi 10 gram 10 gram aja ngomelin saya udah kayak petasan renceng. Tapi dia pun dari sini sampai ke batuk-batuk. Ke mana? Dari batuk ini sampai ke batuk-batuk. Wah, dia nggak sombong. Pas begitu saya datang, saya diajak menari sama dia. Iya, menari dansa. Iya, asik, asik. Jadi lu sekarang udah puji-puji dia? Ah, gua udah puji, kenyataan nyonya. Dandanannya hebat, hebat, mantep lah kayak. Cuman sayang aja kayak dia ondel-ondel. Bukan yang gua lagi mikirin. Itu tadi si Bu Eti bukan? Si Bu Eti bukan? Ibu Eti. Ini saya jadi malah dansa-dansa sama tuh orang, joget-joget gitu. Halo. Pulangnya sebentar aja. Oh. Mana itu pesanan saya? Anakku sudah bisa ngomong sendiri. Emang Bu Baria suka bercanda ya. Ini mana pesanan gelang saya sama kalung-kalung itu? Loh, sudah. Hah? Sudah. Sudah gimana? Sudah. Mirin. Apa? Sini kamu. Jangan belakang. Ini ngapa ini? Mulanya apa ini? Gua pesen berlian, pesen emas, lu yang pegang ya? Dulu. Lu joget-joget sama tuh orang. Dengerin dulu ngomong. Kalau ngomong biar bener keranjang ayam. Bayangin aja, dasar sedotan limun. Perhiasan gue dulu. Mana perhiasannya, Ma? Kebini puter, jangan ngomong lo. Ini udah bilang, lu yang ngambil. Mana? Ini apa mula-mulanya? Tunggu. Kalau begitu mesti diselesaikan sama Hansip. Selesai. Ntar dulu. Apaan nyonya? Apa panggil Hansip? Lu kurang ajar. Lu mau kemana? Dulu. Traktor. Gua suruh jaga rumah, dititipin barang sama Baria. Sekarang lu malah simpen, lu kasih barang sebelah ya. Siapanya nggak? Ini sekarang apa? Borgol. Borgol dulu. Borgol. Ayo, borgol. Tangan. Jadi sekarang sini. Ini mulanya ini apa mulanya? Ini dia si Bali. Ini dia. Ini mulanya apa ini? Ini mulanya apa ini? Diam. Ibu masih bercampur. Ini apa ini? Main borgol aja gitu. Begini. Sayang.